اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, akkamaseki nennia appassalamaki, enrengnge appabarakkaki ri pangulukkeng Muhammad. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Na iya suruga nennia pappenyameng engka ri lalenna ritu, asokkininnawangenna punnai tau massalawae nennia mappassalamae, kuwaettopa mappabbarakkae masse ri pangulukkeng Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamasewe namasero pamasei. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. Upammulai iyae kitta'e nasaba asenna sa matanrena Puang Marajae, rigau engkaku makkattaiwi barakka maegae, ri anu pura nabbereangnge nenniya nappabbarakkakengnge. وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتطيا من الشكر الجميل مطاياه. Inappani upaddappiri nasaba pappoji-poji, na iya apolengenna ritu malomo nappasau kininnawa. Riga engka kummalai tonangeng asukkurukeng madecengnge. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. Nenniya massalawakka enrengnge mappassalama'ka ri tajang risipakengnge nasaba addiolo nenniya apammulangeng. Tajang simatallele pulanae ri rupa malebbi'e nenniya alinro mattappae. واستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. Nauwellauwi ri Puang Allah Ta'ala riona mattettuiengngi wija mapaccinna to nassarie pammase nenniya asalamakeng. Nenniya lebbangengngi sininna sahaba'e, enrengnge to makkacueriengngi kuettopa sininna tau marewangengngi ritu. واستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. Nauwello toi ri alena apatiroang molai laleng mannessae namatajang. Nenniya uwello toi sarekkoammengngi nalitutuika pole ri atassalangnge. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية، ناظما من النسب الشريف قدرا تعلى المسامع بحلاه. Naupallebbai rampe-rampe ajajingenna toriamasengnge ri pasenrupa-rupae padae passalipu makessing tennung abekariae. Ri gau engkaku matu yabbatirenna toriamasengnge napomakessingengnge dauccilie mingkalingai ritu. Ri pasenrupa-rupae pada atakkatuna geno-geno riebbue pole ri intang mabborongengnge. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Nauwellau tulung ri apaullenna Puang Allah Ta'ala nenniya awatangeng pasauna ritu. Karana majeppunna ritu de apaulleng nenniya detto awatangeng, sangadinna ko manemmi ri sesena Puang Allah Ta'ala. عطر اللهم قبره الكريم. بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Puang, bau-bauang laloi kubburu malebbina toriamasemmu, nasaba bau-bauang mawangi caremma kemmae baunna, mompoe pole ri pammasemu nenniya pappassalama'mu. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه. Na iya ri wettu maelona na Puang Allah Ta'ala pannessai hakiki tongeng-tongenna toriamasengnge, nenniya patallei tubuh malebbina lollong nyawana, nasaba tappa tongeng-tongenna ritu. Napaleleni Puang Allah Ta'ala lao ri onrong naraddekie, iyanaritu paremmanang malebbina pangulutta Aminah. Napattentuni ritu Puang Allah Ta'ala pangulutta Aminah mancaji indo' ritu ripilena ritu. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صباه. Nariangobbirenna ri langi'e nenniya ri tanae, nasaba ri tampu'na toriamasengnge. Namaroddani natungke-tungke tau maroddanie nakarana cabbarunna na anging ajajingenna toriamasengnge. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. Naripappakaina tanae nasaba taneng-taneng maddupa-rupang ri munri purana natuju tikka maitta. Namatasa manettona bua-buae, naroko'na ajukkajungnge ri tommaeloe mputengngi buana. Wa nataqat bihamdihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Wa qarratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Namette tona nasaba ri tampu'na to riamasengnge olokolo'na arakura ise'e, nasaba lila mapase sibawa bahasa Arab. Natappanyunyu manettona kadera arajanna kapere'e, namaruttung manettona barahalana mennanro. Wa tabasyarat wuhusyul masyariqi wal magharibi wa dawabuhal bahriyah. Wahtasatil awalimu minas sururi ka'sa humayya. Nasicaddio-riongeng manettona olokolo engkae ri tomporokesso nennia ri laburekkesso. Nasaudekka manettona alangnge napakkua asakkininnawange, namukka ri tampu'na to riamasengnge. Wa busyiratil jinnu bi izlali zamanihi wantaqatil kahanatu wa rahibatir ruhbaniyah. Wa lahija bi khabarihi kullu hibrin khabirin wa fi hula husnihi ta. Naripacaddio-rio tona jingnge nasaba acawekenna na wettu ajajingenna to riamasengnge. Nenniya lesanni mosona sanro boto'e, namaseleng manettona tau molaengngi lalenna rahibe'e. Napada nabbirittattoni toko paddissengengnge acawekenna ajajingenna to riamasengnge. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqba. Naripoleina indo'na to riamasengnge ri laleng pattinro, naribirittaiyang makkedae, "Majeppuko, e Aminah, mutampu inga pangulunna sininna alangnge, nenniya tau kaminang malebbi'e. Asengngi haritu Muhammad." Narekko mujajianni, karana majeppunna ritu mattipi naripoji paddimunrinna. Attirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadziyyin min shalatin wa taslim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Na iya ri wettu sukkunana wettu tampunna to riamasengnge duampuleng, turu pada toha ada masahoroe, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala ri Madinah ambo'na riasengnge Abdullah. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Naengkainga ritu ambo'na pole dangkang ri tana Sami, naleppang ri Madinah ri amure-murena, iyanaritu Bani Adi, pole ri wawangnge An-Najjar, naonrona Pangulutta Abdullah ri amure-murena siuleng malasa. ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا Na iya ri wettu sukkuna na wettu tampu'na to riamasengnge asera ulenna, turu pada toha pattaro mauwe, na de'tona namitta nalesa dekkana wettue. Naripoleini indo'na to riamasengnge ri wenni rijajianna, ri makkunrai riasengnge Asia nenniya Maryam, nagau ri sibawang ri dua tellue ana wijadari pole ri suruga. Aga nangriwe na Aminah, gangkanna najajiang ritu to nesseri pammase nenniya asalamakeng ri gau engkana tajang carilla-cilla tappana. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. ولعل بدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا بجبريل الأمر المطاع، ولبسنا ثوب عزي بعد في الرقاع. أنت في جدير وجمالك مطاعي. قد تجليت لربي مسرعا وعلى عرشه الجميل طبق الله طباعي. كن شفيعي يوم حشر واجتماعي. ربنا صل على محمد خير البقاع. واسلل الصراط علينا يا مجيب كل داعي. واهد وارحمنا جميعا. بجميع الصالحات. رضي الله عنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. ومحيا كالشمس منقبضي أسفرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. Rupa mattappa pole ri iko e Muhammad, kuemmatosa attappana essoe, wenni pettakkape'e mancaji maccaiya, nasaba attappana rupa malebbina toriamasengnge. Wenni ajajingenna toriamasengnge, mancaji asokkininnawangerri ri sininna to mateppe'e. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. Iyanaro essoe nalolongengngi pangulutta Aminah ataggemmureng, de'e nengka sewwa makkunrai lolongengngi ritu. Najajianni Aminah sewwa ana' masero lebbi'i na iya najajiangngi pangulutta Maryam. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليه ووباء، وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. Essona jajiangnge toriamasengnge, masussa maneng peneddinna kapere'e, nenniya abirasangeng mengkai mennanro. Nasitola-tolana mappaccaddio-rioe, mabbirittangngi ajajingenna toritapie, nasipatona asokkininnawangnge. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. Napomakessingengngi ngasaisanna anre gurutta to panritae, atettongengnge ri wettu ri rampena ajajingenna to nasserie pammase nenniya asalamakeng. Upeppaha, alebbireppaha, napunnai tau engkae ritu appakarajana ri toriamasengnge, sipaggangka-gangkannae akkatta nenniya alettukenna. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى. Aga nannessana ri wettu rijajianna to nassarie pammase nennia asalamakeng siagae egana gau sape ade nennia mappatakkajenne. Sikira-kira pappeasse ri anabingenna, nennia pappaisseng ri majeppunnai ritu to riamasengnge, to ripilena Puang Allah Ta'ala nennia to ritapinnai ritu. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذوو النفوس الشيطانية، ورجمت رجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه. Aga napineng rialitutuina langi'e sibawa risampeang nampelaiwi ritu sininna setangnge, nennia punnaiya inapsu setang, nennia natanritoni wettoweng mattappae sininna setang ritanri-tanrie. Ri wettu menre'na ri langi'e colingngi apettungeng bicaranna Puang Allah Ta'ala. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية، واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. Nennia maddeppe toni ri to riamasengnge wettoweng maccayyae. Nattappa manettona nasaba tajanna wettowengnge, lompo-lompo'na nennia tanete-tanetena tana harang. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية، فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. Najajina ritu to riamasengnge nasibawai tajang carilla-killa, tappai salassana arungnge Kaisar ri tana Sami. Aga naitani ritu sininna tau engkae ri tana Mekka. وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع نوشروان سمكه وسواه. Nawewattona salassa akkarungenna Datue Kisra ri wanuwae Al-Madain, salassa kaminang matanre, nenniya porewe naebbue Anusyarwan. وسقط 14 من شرفاته العلوية، وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وأراه. Namaruttunna 14 coppo'na iyaro salassae, nareppa tona akkarungenna Kisra, napakkua abattoangenna anu tujuengngi nenniya poleyengngi ritu. وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. Napedde tona api risompae ri wanuwae Parsi, nasaba tompona uleng tepu mattappana nenniya accayyana rupa malebbina to riamasengnge. وغاضت بحيرة ساوة وكانت بين همذان وقم من البلاد العجمية. وجفت تلك الطواقف موجي السجاج ينابيعها تلك المياه. Namattitona tappareng nassoro-sorongie pabbarahalae ri tana Sawata. Naengkai ritu ri pallawangenna wanuae Hamadana nenniya Kumma pole ri tana Ajam. Namarakko manettona sininna uweng puttangnge ri lalenna rekkuwaero wanuwae. وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. Nalebettona lompo'na wanuwae Samawata, narigau engkana sai-sai tana rakkoro ri padang loangnge, tennengkainga ritu uwae riolo weddingnge rica itigaro'na tau madekkae. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية، والبلد الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه. Naengkai ajajingenna to nassare pammase nenniya asalamakeng ri onrong marissengengnge, iyanaritu tana Mekkah. Wanua de'e nawedding ritebbang aju-kajunna, na de'to nawedding rireddu serri-serrina ritu. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية، والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Nariassisalangi taung ajajingenna to riamasengnge nenniya ulenna, kuettopa essona ri dua tellue pattarona anre gurutta to panritae. Naiya pattaro masahoro'e, jajiwi to riamasengnge ri subunna essona Asining, 12 ompona uleng Rabiul Awal ri taung gajae. Taung nalawainna Puang Allah Ta'ala Tanah Harang pole ri akkasolanna wawang maelo essolangiwi ritu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأرضعته أمه أياما ثم أرضعته ثويبة الأسلمية التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده عليه الصلاة والسلام ببشرى. Aganna ripasusuna ritu to riamasengnge ri indo'na siare-are essona, inappani ripasusu ri makkunrai riasengnge Suwaibah Al-Aslamiyah, iya purae napammadareka ri Abu Lahab ri wettu engkana pacaddio-rioi. Ri wettu engkana pacaddio-rioi Abu Lahab nasaba ajajingenna to riamasengnge. فأرضعته مع ابنها مسروق وأبي سلمة وهي به حفية. وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين سرا. Napasusui ritu toriamasengnge sibawa ana' orowanena riasengnge Masro, nenniya ana' laing riasengnge Abu Salamah. Naiya ritu Suwaibah maladde'i napoji nenniya napakalebbi to nassadia pammase nenniya asalamakeng. Napura memettoi napasusu Pangulutta Hamzah tau ripojie batena marewangengngi agamae. وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بصلة وكسوة هي بها حرية إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح وواراه. Naengkai to nassare pammase nenniya asalamakeng, biasa datuiwi indo' pasusunna pabbere nenniya pakeang iya masatinajaiengngi ritu. Gangka ritiwina indo' pasusunna ri surona amatengnge lao ri kubburu'e inappa nalemma' ritu. قيل على دين قومها الفئة الجاهلية، وقيل أسلمت، أثبت الخلاف ابن مندى وحكاه. Engka sewwa pattaro makkeda, mate indo' pasusunna masserri agamana wawanna iyanaritu kapere jahiliyae. Engka to pattaro makkeda, sellemmui inappa mate, napeasseriwi iyae assisalangengnge Ibnu Manda sibawa napalelena ritu. ثم أرضعته الفتاة حليمة السعدية، وكان قد رد كل من القوم ثديها لفقرها وأبى. Inappasi ripasusu to riamasengnge ri makkunrai riasengnge Halimatus Sa'diyah. Naengkai mero riolo de'gaga maelo mala indo' pasusu karana akasiasingenna ritu. فأخصب عيشها بعد المحل قبل العشية، ودر ثديها بدر در ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه. Aga nateppa masagena na dalle'na Halima ri monri purana natuju akasiasing masero. Naccolo'na uwai susunna kue mutosa nasenrupa-rupai ulau mutiara napakkua cinnonna. Nasusui to riamasengnge susu ataunna, nasusu toi pada buranena ri susu abiona ritu. وأصبحت بعد الهزال والفقر غنية، وسمنت الشارف لديها والشياه، وانجاب عن جانبها كل ملمة ورضية، وطرز السعد برد عيشها الهني ووشاه. Aganna sogina Halima ri monri purana kasi-asi puppu, namacommo manettona untana nennia bembe'na. Nalesang manetto nampelaiwi Halima sininna abalae nennia sussae. Aganna lolongenni Halima asokkininnawangnge nennia upe'e riatuwo-tuwo ri linona. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية، ثم عادت فوافتها بالأبواء أو بشعب الحجون الوفاء. Na iya ri wettu nalettukinna to nasserie pammase nennia asalamakeng umuru'na patattaung, ritiwini ri indo'na lao ri Madinah. Inappa lisu paimeng, aga narapini passukke'na indo'na ri onrong riasengnge Abwa. Iyaré'ga ri impenna bulu'é Al-Hajun. فحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه. Aganna riarupenna ri makkunrai riasengnge Ummu Aiman Al-Habasyiyah. Iya napasialae Nabitta maddimonri sibawa pangulutta Zaid bin Haritha. وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال: إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بخ لمن وقره ووالاه. Aga napatteruni Ummu Aimana to riamasengnge ri nenena riasengnge Abdul Muttalib. Aga nakaddauni eppona napakkuwa riona mitai ritu. Nakkeda, majeppu punnaiwi eppoku iyae gau maraja. Upe'paha, upe'paha tau pakalebbi'engngi nenniya marewangengngengngi ritu. ولم تشك في صباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية، وكثيرا ما غدا فاهتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه. Na de' aereha naengka naddarekengengngi to riamasengnge ri wettu baiccunna lupu'e nenniya dekkae. Naiyami malewe' nappongeng to riamasengnge uwe Samsangnge, iyanaro nassabari namaesso nasau dekka. ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية، كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله. Na iya ri wettu lelena ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nenena riasengnge Abdul Muttalib, ri arupenna ri amurena riasengnge Abu Talib, silessuressina siamana ambo'na. فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية، وقدمه على النفس والبنين ورباه. Aga nakkeddekenni Abu Talib marupengngi anaurena nasaba attongeng-tongeng. Gangkanna napaddioloi anaurena na alena nenniya wija-wijanna sibawa napakessinginna piarana ritu. ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية، وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وحوى Na iya ri wettu narattena umurunna to riamasengnge 12 taunna, ritiwini sompe ri amurena ri tana Sami, nariajeppuina ri panrita Nasaranie ritellae Bahira, nasaba nengkainna to riamasengnge tanra-tanrang nennia sipa-sipa adabingeng. وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه. Nakkedana Bahira, "Majeppu iya utentuangngi ri engkana iyae pangulunna sininna alangnge nenniya suronai Puang Allah Ta'ala nenniya nabinna toi ritu. Namajeppu pura mappakarajai ri alena sininna aju-kajungnge nenniya batue, na de' are' nappakaraja ritu iya dua sangadinna komi ri nabie." وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلا. Majeppu ikkeng, kilalongengngiha sipa'-sipa'na ritu Muhammad ri kitta' manurungnge mero riolo, naengka ri pallawangenna duae cappa' pali-palinna, cappa' cappureng anabingeng, majeppu pura nasalowongi ritu tajang nenniya naddiwawo toi ritu. وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية، فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى. Aga nasuroni Bahira amurena to riamasengnge palisu paimeng ri tana Mekka, nasaba nakketaurengngi pole ri Yahudie. Aga napalisuni ritu paimeng, na de' naliwengngi tanae Busra pole ri wanuwae tana Sami. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية، ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه صلى الله عليه وسلم ويقوم بما عناه. ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بما عناه. Na iya ri wettu narattenana to nassare pammase nenniya asalamakeng umurunna 25 taung, mallalenni lao ri tana Busra, dangkangengngi waramparanna Hadijah. Nagau' sibawa ritu ri assibawangenna Khadijah ritellae Maesara. Tettengiwi ritu to riamasengnge nenniya makkeddekengngi sininna anu napparelluangnge. فنزل تحت شجرة لدى صومعة نسطور راهب نصرانية، فعرفه الراهب إذ مال إليه ظلها الوارف وآواه. Aganna leppanna ri awana sewwae pong aju ri sesena garejana Nastura, panrita Nasaranie. Aganna riajeppuina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri panrita Nasaranie. Ri engkanai sesa Nabi ri mukka rellenai wajo-wajona aju-kajungnge lao cinaungiwi to riamasengnge. وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد خصه الله تعالى بالفضائل وحباه. Nakkedana panrita Nasaranie, de'gaga tau leppang ri awana iyae pong ajue sisessi-sesseng sangadinna nabi pappunnai sipa'-sipa' mapaccing. Nenniya suro pura ripattentuangnge ri Puang Allah Ta'ala, nasaba' pallebbireng sukku nenniya pabbere tenrigangka. ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية. فأجابه بنعم، فحق لديه ما ظنه فيه وتوخاه. Inappani makkutana ri Maesara makkeda, engkaga ri duae matanna tanrang macella? Makkutanai sikira-kira maelo ippenessaiwi tanra-tanrang mallinrunna nabie. Naribali nari Maesara makkedae, iye, engka. Aga namanessana tentuanna panrita Nasaranie ri anu purana selo-seloiye ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية، فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه. Nakkedana ri Maesara, aja' lalo muewai massarang, na engka laloko makkininnawa tongeng mewai sibawa ritu Muhammad, karena majeppunna ritu sesai tau pura napakalebbi e Puang Allah Ta'ala, nasaba anabingeng nenniya tau ripile-pilena ritu. ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه الشريف من وهج الشمس قد أظلاه. Inappani lisu to riamasengnge lao ri tana Mekkah. Aganna iritana ri Hadijah mangolo ri gau engkana pangulutta Hadijah. Engka wettue ro tudang-tudang ri bolana, ri pallawangenna dua tellue makkunrai ri langga kaminang matanrewe. Na engka dua malaeka ri lebo'na ulu malebbina to riamasengnge, cinongiwi pole ri pellana essoe. Wa akhbaraha Maisaratu bi annahu ra'a dzalika fis safari kullih, wa bima qala lahu ar-rahibu wa awda'ahu ladaihi minal wasiyah. Nabirittai attoni Khadijah ri La Maisarah ri engkana ritu naita rekkuaero anu mappatakkajenna'e puppu laleng. Nabirittai attoi ritu anu ripoadangngengngi ri panrita Nasaranie nennia pappasenna ritu ri alena. Wa dha'afallahu fi tilka tijarati ribhaha wa namma. Fabana li Khadijata bima ra'at wa ma sami'at annahu Rasulullahi ta'ala ilal bariyah alladzi khassahullahu ta'ala biqurbihi wastafa. Nanapalliccunni Puang Allah Ta'ala sarona adangkangenna ritu sibawa napabbarakkakenna to waramparanna. Aga nannessana ri sesena Khadijah karana nessengngana nasaba matanna, nennia nengkalingana nasaba doccilinna. Ri engkanai ritu Muhammad suronai Puang Allah Ta'ala lao ri amanna tauwe. Iya pura ripattentue ri Puang Allah Ta'ala nasaba angawengeng sibawa ripilena ritu. Wa khatabathu li nafsiha litashumma minal imani bihi tiba rayya. Fa akhbara sallallahu alaihi wasallam a'mamahu bima da'athu ilaihi hadhihil barratut taqiyah. Faraghibu fiha li fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin kullun minal qaumi yahwa. Aga nammanu-manukenni alena Khadijah ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam sarekkuammengngi naemmauwi baung mawanginna teppe'e. Aga nabirittaiyanni to riamasengnge amure-murena ri akkatta madecenna iyae makkunraie. Makkunrai madecengnge namaraja tau ri Puang Allah Ta'ala. Aganna pada nasitujuini amure-murena Nabitta akkatta madecenna Khadijah. Nasaba sese makkunrai malebbi, nake agamana makessing, nake waramparanna matanre abbatirenna, iya manenna wawangnge napoji maneng rekkuaero pangkaukengnge. Wa khataba Abu Thalibin wa asna alaihi sallallahu alaihi wasallam ba'da an hamidallahu bimahamida saniyah. Wa qala huwa wallah lahu naba'un azimun yuhmadu fihi masra. Naddutana Abu Talib sibawa makkatobba, napoji-poji ri tonessere pammase nennia asalamakeng ri monri purana mappoji-poji ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappoji-poji madeceng, nakkeda, na iya Muhammad, naengka Puang Allah Ta'ala punnaiwi matti biritta maraja, naripoji-poji sininna pangkaukenna. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha, wa qila ammuha, wa qila akhuha, li sabiqi sa'adatihal azaliyah, wa awladaha kulla auladihi sallallahu alaihi wasallam illa alladhi bismil khalili samma. Aganna ripasialana to nassare pammase nennia salamakeng sibawa pangulutta Khadijah ri amanna, engka to makkeda amurena, engka to makkeda ana' buranena. Nasaba' maddiolo memengngi upe' mannennungenna ritu. Naengkana Khadijah indo'na sininna ana' nangurusie Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sangadinna riasengnge Ibrahima, majeppu pole ritu ri Mariatul Qibtiyah. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال لذوي العالمية، بعث الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم برحمة. Naiya ri wettu sukkuna na umuru'na to nasserie pammase nennia salamakeng 40 taung, turu' pada toha pattaro maue ri sesena to kepaddissengengnge. Rilanti'ni ri Puang Allah Ta'ala mancaji suro ri yamanenna alangnge, mappacaddio-rio nennia mappabbettau. Aga napallebbangenni mennanro nasaba' pammasena. وبدأ إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق صبح أضاء سناه. Naripammulaina alantikenna suro nasaba' nippi tongeng-tongeng ettana 6 ulenna. Naengkana ritu to riamasengnge, de' nannippi sangadinna engkamui ritu matajang atongengenna, pada toha atajangenna subu mattappae. وإنما ابتدئ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية، لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه. Naiyami saba'na naripammulai nasaba' nippi, sikira-kira pappabbiasa sarekko ammengngi nabattoa jiwana, namatedde' atinna tarimai wahyue. Sarekko ammengngi aja' nariselengi ri malaeka' palettukengngengngi alantikenna nabi, gangkanna de' matu' naulle mpawai ritu. وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه. Naripappojina ri alena to riamasengnge massino-sinoe, naengkana ritu ri napojiwi makkasiwiyangnge ri Goa Bulu'e Hira siare wenninna. Gangka ripolenna ritu ri pangulutta Jibrilu paturungengngi wahyu. وذلك في يوم الاثنين ل17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية، وثم أقوال ل7 أو ل24 منه أو ل8. أو لثمان من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محيا. Iyana rekkuaero ri essona Senengnge 17 ompona uleng Ramalang, naengka to makkeda 27 iyaregga 24 ompona Ramalang, iyaregga 2 ompona uleng Maulu, naonroi talle rupa mattappana ripaseng rupa-rupae pada uleng tepue. فقال له اقرأ فأبى فغطه غطة قوية، ثم قال له اقرأ فأبى فغطه ثانية حتى بلغ منه الجهد وغطى. Nakkedana Jibrilu, "Tabacai." Nakkedana to riamasengnge, "De'ka pabbaca." Aga narikaddaona ri pangulutta Jibrilu nasaba akkaddao mare. Inappasi makkeda Jibrilu, "Tabacai." Nakkedasi Nabitta, "De'ka pabbaca." Aga narikaddaosi, pakkaddao mabbekka dua. Gangkanna poso Nabitta napakkuasarona batena pangulutta Jibrilu kaddaoi. ثم قال له اقرأ فأبى فغطه ثالثة ليتوجه إليها ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقى. Inappasi makkeda pangulutta Jibrilu, "Tabacai." Makkedasi Nabitta, "Aga ubaca, na de'ka pabbaca." Aga narikaddao paimeng, sarekkuammengngi napakessingiwi angolonna atinna to riamasengnge tarimai anu maeloe ripaterimaiyangngi. Nanatarimani ritu nasaba attunru-tunru nenniya atinulureng sibawa napahang madecenna ritu. ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاقها تلك النفحات الشذية. ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر، فجاءه جبريل بها ونادى. Inappani mappettu wahyue 3 taung iyaregga 30 ulonna, sarekkuammengngi naruddani pulana atinna memmauwi bau mawanginna wahyue. Inappasi pole pangulutta Jibrilu paturungengngi wahyu, iyanaritu makkedana Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhal muddassir," lettu ri cappa'na. فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعا. Naengkai ritu aturungenna Iqra, paenre'i pangka'na to riamasengnge mancaji nabi. Naengka tosi aturungenna ya ayyuhal muddassir, penre'i pangka'na mancaji suro, nasaba pappaccadio-rio ri sininna tau natampaiye. عطر اللهم قبره الكريم. بعرف شذي من صلاة وتسليم. والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية، فآمن به ستة من الأنصار اختصهم الله برضاه. Inappani nappaissengeng alena to riamasengnge ri wawattakkappoi ri wettu hajjie, ri engkana ritu surona Puang Allah Ta'ala. Aganna mateppe'na enneng tau pole ri Madinah, pura ripattentuangngi mennanro ri Puang Allah Ta'ala nasaba riona. وحج منهم في القابل 12 رجلا وبايعوه بيعة خفية، ثم انصرفوا فظهر الإسلام بالمدينة، فكانت معقله ومأواه. Ri taung paimennae, laoni hajji 12 oroane to Madinah, napada mateppe'na ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sibawa pakengkani sibawa to riamasengnge assijancingeng rahasia. Inappani pada lisu paimeng ri Madinah, aganna tallena agama sellengengnge ri Madinah, naengkana wanuwae Madinah mancaji accalinrungenna nenniya addakkarenna agama asellengengnge. وقدم عليه في العام الثالث سبعون أو وثلاثة أو وخمسة وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية، فبايعوه وأمر عليهم 12 نقيبا جحاجحة سرا. Natakkapposi ri to riamasengnge ri taung matellue, 70 iyaregga 73, engka to makkeda 75 orowane dua makkunrai pole ri wawangnge Aus nenniya Khazraj. Aganna pada majjancina ritu ri olona surona Puang Allah Ta'ala, maelo turusi parentana Puang Allah Ta'ala nenniya surona, nenniya marewangengngi agama sellengengnge, inappani napile Nabitta 12 orowane mancaji pangulu pole ri mennanro. فهاجر إليهم من مكة ذو ملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناوى. Aga nallekkeng dapurenna lao ri Madinah siagae egana to mateppe'. Napadanna salaini wanua ancajigenna sikira-kira apporio ri appalang ri papangattangngengngi tau mabbokoriengngi akaperekengnge nenniya accaccaengngi ritu. وخافت قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية، فأتمروا بقتله، فحفظه الله تعالى من كيدهم ونجاه. Aga nakketaurenni ara Quraise'e makkaratte ammani Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri sahaba'na masitta. Aganna pada sipekke'na maelo mpunoi to riamasengnge. Aganna rialitutuina ri Puang Allah Ta'ala pole ri akkuragana mennanro sibawa ripaleppe'na ritu. وأذن له صلى الله عليه وسلم في الهجرة فركبه المشركون ليوردوه بزعمهم حياض المنية. فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراب وحثا. Naripalalo nato riamasengnge mallekke dapureng lao ri Madinah. Aganna rijagaina ri kapere'e ri saliwenna bolana sarekko ammengngi naunoi ritu. Aga nassuna to riamasengnge pole ri bolana, inappa naguguri labbu tana ulunna sininna kapere tajengngengngi ritu, na de areha sedding missengngi kuritu. Nasaba pada memme'i tinrona. وأما غار ثور وفاز الصديق فيه بالمعية وأقام فيه ثلاثة تحمي الحمائم والعناقب حما. Aga nattaruna lao ri Goa Bulu'e Saur sibawa Pangulutta Abu Bakkar. Naonro nakkoro tellung esso tellung penni. Napole na jangang-jangangnge massarang nenniya garangkangnge sau ri tujunna babanna goae. Sarekkuammengngi nade napituai passappana Nabitta makkedae, engka tau ri lalenna goae. ثم خرج منه ليلة الاثنين وهو صلى الله عليه وسلم على خير مطية. وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعا. Inappani massu pole ri goae ri wenninna Asenengnge, nanguju lao ri Madinah. Rigau engkana tonangi tonangeng makessing, pura ripassadiangengngi ri Pangulutta Abu Bakkareng. Narilellunna to riamasengnge ri orowane riasengnge Suraka, gangkanna risekeki koritu. Aga naddararinna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala. فساخت قوائم يعبو به في الأرض الصلبة القوية، وسأله الأمان فمنحه إياه. Aga natallemme'na garigi ajena anyaranna La Suraka, ko ri tana rakkoe namatedde, narellau asalewangenna La Suraka, aga naripassalewangenna ritu. عطر اللهم قبره الكريم. بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العينين أكحلهما أحدب الأشفار قد منح الزجج حاجبا. Naengkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam masero sukku ancajingeng nenniya ampe kedona, toppunnaiye sipa-sipa matanre nenniya sa malebbi. Lalo tengnga wekke tanrena, mapute matasa rupa ulina, relle tenrelle lao ri macella-cellae. Malowa situju-tuju duae matanna, makera maninga duae matanna, kinca situju-tuju bulu matanna, majeppu riwerengngi atau riamasengngi amairuseng ri duae enninna ritu. Mufallajal asnani wasi'al fami hasanahu wasi'al jabina dza jabhatin hilaliyah sahlal khaddaini yura fi anfihi ba'du ihdidabin hasanal irnina afna. Majarang situju-tuju atu isinna, malowa situju-tuju tutu timunna, akessingenna corana iwena ritu. Malowa situju-tuju ape-kape'na, punnainga alinro tepu, kuwemmatosa atepungenna uleng mattappae ri wenni sukkuna. Samarau situju-tuju duae pilina, irita takkajo-ajoi ri lalenna pattikkaseng inge'na toriamasengnge, saisanna tanrenrekenna akessingenna tari-tarinna congko-congko inge'na. Ba'ida ma bainal mankibaini sabtal kaffaini dakhmal qaradisi qalila lahmil aqbil kassal lihyah. Azimar ra'si sya'ruhu ila syahmatil udhuniyah. Wa baina katifai khatamun nubuwwati qad ammahun nuru ala. Matajang situju-tuju pallawangenna duae pali-palinna, masome situju-tuju duae paleppo limanna, matellappa temmung pukunna, manipi situju-tuju juku amputuna, maworo situju-tuju janggo'na, maraja situju-tuju ulunna. Naiya weluwa'na toriamasengnge, sillampu iya dua elo-eloe dauccilinna. Nangkawi pallawangenna pali-palinna toriamasengnge, paccappureng anabingeng. Majeppu nasolowongiwi ritu tajang, nenniya naddiwawotoi ritu. Wa araquhu kallu'lu'i wa arfuhu atyabu minan nafhatil miskiyah. Wa yatakaffa'u fi masyatihi ka'annama yanhattu min sababin irtaqa. Naiya puse'na toriamasengnge, kutomaniha abbunne-bunnena poro mata lullu muttiarae. Naiya baunna puse'na ritu toriamasengnge, maseroangngi piha naiya baunna minyak kasturiae. Naengkana toriamasengnge senre-senrengngi watakkale malebbina ri wettu joppa-joppana ritu, samannai atturu-turu pole ri tanete nalao ri tana malompo'e. Wa kana yusafihul masafiha biyadihi syarifati fayajidu minha sa'iral yaumi raihatan abhariyah. Wa yada'uha ala ra'sis sabiyyi fayu'rafu massuhu lahu min bainis sibyati wa yadra. Naengka toi mero tu riamasengnge mewe majjama tau newae siduppa nasaba lima malebbina. Aga nalolongenni ko ritu lima malebbina ri yamanenna essoe. Bau caremma-kemma pulanae wanginna, nenniya napatoppo'i ritu lima malebbina ri yase'na ulunna anana'e karena akkamase. Aganna riajeppuina bate akkarawana ritu ri pallawangenna anana'e natarowangi. يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية. يقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يراه. Accarilla-killa'na rupanna malebbina to riamasengnge. Pada toha carilla-killa'na ulettepu mattappae ri wenni sukkuna. Napoadai tau sipa-sipaengngi ritu, de uwita riyolo na nenniya ri munrinna, pada-padangngi akessingenna ritu, nenniya de'to tau mitai ri laikkuwae. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه. Engkai mero to riamasengnge tau matanre siri, nenniya maraja appakatuna ale. Alena mato to riamasengnge jai-jai lapi kajena. Alena mato teppangngi pakeanna. Alena muto perai susunna bembe'na. Naola mutoi to riamasengnge atettengenna lise bolana, nasaba laleng patujue, nenniya namase mutoi nabitta pakkere'e nenniya miskingnge, nenniya newa mutoi situdangeng mennanro. Nenniya nasiarai mutoi nabitta to malasana ritu, enrengnge napatabbawa mutoi nabitta to matena mennanro. Na de are anatuna-tunaiwi to riamasengnge pakkere, napanrasa-rasae akasiasingeng nenniya amalareng. ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه. Nenniya natarima mutoi nabitta tuntu'na to mattuntu'e, na de arenga napasiduppangngi nabitta sewwae tau nasaba anu nacaccae. Nenniya newa mutoi sijoppang nabitta to kasiasie, to punnaiye akatangeng. Na de arenga namakessingengngi to riamasengnge arung de'e teppe'na, nenniya nagelliwi Nabitta nagelli Puang Allah Ta'ala, nenniya napurioi napurioi Puang Allah Ta'ala. ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا. بعض الملوك إليه أهدى. Engka toi mero to riamasengnge tinrosiwi sahaba'na ri wettu joppana, nanapoadai, "Palinoi akka alekkekku karana tinrosikku malaika ruhaniya." Natonangi mutoi to riamasengnge untae nenniya anyarangnge, anrengnge bugellae kuettopa himare'e. Kuettopa himarenna datuangnge saisanna arung mangkau'e lao ri alena. ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية. وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. Na engka toi mero ri saisanna wettue, naselleki babbuana batu napakkua lupu, namajeppu riwerengngi ritu pattimpa'na geddonna tana pitu lapi'e. Nenniya pura riera matoi ri bulu'e, majeppu engke ritu bulu'e maelo mancaji ulaweng natea ritu. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه بالسلام. ويطيل الصلاة ويكثر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمسح ولا يقول إلا حقا يحب الله تعالى ويرضى. Nenniya engkai to riamasengnge tettangngi ada sia-siae, nanapaddiolowi tauwe naewai siduppa nasaba bere selleng. Nenniya engka toi mero to riamasengnge pelamperiwi sempajangnge naponcokiwi katobba Juma'e. Nenniya nasaro matoi Nabitta masena to punnai alebbireng, nenniya napakalebbi motoi to punnai sipa apalalong. Nenniya mabbonga-bonga motoi mero Nabitta, nade are'ka napoadai ri wettu mabbonga-bongana sangadinna tongeppa napojie Puang Allah Ta'ala nenniya napurioe ritu. وهاهنا وقف بنا جواد المقال عن الطراد في الحلبة البيانية، وبلغ ظاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى. Nakkunie maggangka rikkeng alaringenna adae, ada ripasinrupa-rupae, anyarang ripabbettangnge ri accona. Nenniya nalettuki toni kedo kallanna tau marokie ri lalenna padang mannessa-nessae paggangkanna ritu. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفاه. E pattabbollo-bolloengngi alabonna nasaba pabbere tenrigangka. E Puang, tarimaengngi parellaunna tau patarakkaengngi duae limanna marellau. Ya man tanazzaha fi dzatihi wa sifatihil ahadiyah an an yakuna lahu fiha nadhairu wa asybah. E Puang mapaccingnge sa'na nenniya sipa' asewwangenna pole ri asengnge assitangngareng nenniya aseng rupa-rupangeng. Ya man tafarrada bil baqa'i wal qidami wal azaliyah. Ya man la yurja ghairuhu wa la yu'awwalu ala siwa. E Puang, mattungkekiengngi sipa' araddekengnge nenniya akaddengengnge. E Puang, de'e gaga ri lainnae wedding rionroi mapporennu nenniya mellau tulung, sangadinna kumi bawang ri alena. Ya man istanadal anamu ila qudratihil qayyumiyah wa arsyada bi fadlihi man istarsyadahu wastahda. E Puang, naonroiye tauwe mappesona ri apaulle simatana, nenniya natiroangngi nasaba pallebbirenna tau mellauwe apatiroang. Nas'aluka Allahumma bi anwarikal qudusiyah allati azahat min zulumatis syakki duja. Kiellauwiki, e Puang, nasaba tajang apatiroatta iya palesangngengngi pettakkape'na abata-batangnge. Wa natawassalu ilaika bi syarafi dzatil Muhammadiyah wa man huwa akhirul anbiya'i bi suratihi wa awwaluhum bi ma'na. Nariala alettukeng lao ri sese arajammu, Puang, nasaba alebbirenna pangulukkeng Muhammad, Nabi paccappurengnge ri sesena laherengnge, pammulangnge ri sesena hakikie. Wa bi alihi kawakibi amnil bariyah wa safinatis salamati wan najah. Nenniya nasaba wija-wijanna toriamasengnge, padae wettoweng asalewangenna toripancajie, nenniya lopi asalamakenna enrengnge aleppekenna. Wa bi ashabihi ulil hidayati wal afdaliyah, alladzina badzalu nufusahum lillahi yabtaghuna fadlan minallah. Nenniya nasaba sahaba'na punnaiye apatiroang nenniya alebbireng, iya pada palaoengngi watakkalena ri Puang Allah Ta'ala, sikira-kira tuntu'i pallebbireng simatae pole ri Puang Allah Ta'ala. Wa bihamalati syari'atihi ulil manaqibi wal khususiyah alladzina istubsyiru bi ni'matin wa fadlin minallah. Nenniya nasaba tau tanrerengngi agamana Puang Allah Ta'ala, punnaiye sipa-sipa malebbi, iya pura ripaccaddio-rioe nasaba pempenyameng nenniya pallebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala. أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبا ومناه. Majeppu muinrikki Puang ri ada-ada patujue nenniya pangkaukeng madecengnge nasibawai ati ikhlas, nenniya pasiduppaiyangngi tau engkae hadere nenniya de'e hadere akkattana nenniya minasanna. وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا. Nenniya paleppekki Puang pole ri passiona cinna inapessue, nenniya lasa atie. Nenniya pasiduppaiyakki koromai apporennutta iya rikapangnge ri sesemu, iya weddingnge rilolongeng. وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى. Nenniya sampeyangekki sininna sussae, nenniya abalae, naja mupancajiki saisa tau ripakatulu-tulue ri cinna inapessunna. وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنيناه. Nenniya paddeppe irikkeng koromai deceng kapangnge, namalomo rigessa nenniya riuteng. Nenniya lollorekki sininna dosa purae ripapole. وتستر لكل منا عيبه وعذره وعسره وعيه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه. Nenniya sampongekki acaccangetta nenniya alemmangetta, anrengnge ateppa dappiretta, kuwettopa ateppa ulletta. Nenniya lomoyakki papole amala madecengnge iya masagalae lolongenna ritu. وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غناه. Nenniya pallebbangengngi addeppungetta iyae pole ri geddong alabommu, nasaba pammase nenniya addampeng, namupannennungengngi asogirenna ritumpelaiwi ri laimmue. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية، ولكل راج ما أمله فيك ورجاه. E Puang, majeppuko mupancajingengngi pangka matanre nenniya martaba mallongi-longie, napunnai tungke-tungke tau marellaue nenniya nalolongeng toi apporennunna tungke-tungke to mapporennue ri sesemu. وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. Namajeppu to marellaunna riko, e Puang, rego engkata purennui pabbere simatamu. Jadi rimakkuannanaro, pasiduppaiyanni anu ripurennue nennia kipuminasae pole ri sesemu. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرى. E Puang, passalewangekki pole ri selengnge, nennia padecengiwi to mapparentae kuwaetopa to riparentana. Nennia taparajaiwi appalanna tau papolengngi iyae decengnge ri lalenna iyae essoe. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم انسياب سيبه السبسب وربا. E Puang, pancajiwi iyae wanuwae nennia sininna wanuwanna sellengnge salewangeng namasennang akkatuwongenna. Nennia panurungekki bosi pammase, lebbangngengngi tana mariawae nennia tana mariase'e. واغفر لناشد هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى. Nenniya amapekengngi tau karangengngi iyae kitta'e, rampeengngi maulu malebbina to riamasengnge, iyanaritu Pangulutta Ja'far Al-Barzanji. وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسؤدا. Nenniya pattentungengngi ritu alabang, nasaba mupakawe'nai ri alemu nenniya arettoi anu napurennue nenniya napuminasae, nenniya pawonroi sibawa tau mareppe'e ri sesemu. واستر له عيبه وعجزه وعسره وعيه وكاتبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغى. Nenniya sampongengngi acaccanna nenniya alemmangenna, enrengnge ateppadapirenna, kuwettopa ateppaullenna. Makkotoro tau mokiengngi nenniya to bacaengngi, enrengnge sininna tau tomaningiengngi. اللهم وصل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه، ما صنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلى. E Puang, akkamaseki nenniya appassalama'ki masse ri pangulukkeng Muhammad nenniya wija-wijanna nenniya sahaba'na, kuwettopa sininna tau tulungengngi nenniya marewangengngi. Sipongeng ri belo-beloinna dauccilie pole ri sipa-sipa malebbina ritu. Ipasenrupa-rupae pada anting-anting riebbue pole ri intajja maro'e. Nenniya sipongeng ri belo-beloinna arona addoaro aseng malebbie, nasaba geno-geno majjijirengnge intanna. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Naiya masero lebbi'e pammase nenniya masero sukku'e asalamakeng, nasseriwi pangulukkeng Muhammad, paccappurenna nabie nenniya suroe, nenniya nasseriwi wija-wijanna kuwaetopa sahabatna iya maneng. Mapaccingngi Puammu, Puang malebbi'e pole ri anu pada nasipa'-sipa'e tau mappadduae. Nenniya asalamakeng masseriwi sininna suroe. Naiya pappojie napunnaiwi Puang Allah Ta'ala, Puanna sininna alangnge. اللهم صل وسلم وبارك.